Caan ṭha caan sunglawi in pe leh saltu a nung kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. 2019 lai ah pulpit exchange ah khan Penang lam ah ka rak feh ih, cuih sin khan khawm thei loin kan um ih, 2020, kum 21 ah a thu in cun pulpit exchange nei thei dingin kan rak rel ih, sinain tuahsuak thei loin, khawm thei loin kan rak um ih, tukum 2022 ah hin a takin hmangsal thei dingin lam in hruai leh saltu a nung kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. A hleice in tuni hinah inntek LCF hnenah khal seh, lungawinak tampi ka nei ih, mipi ra khawm thei lo hmansehla live nan nei ih, mah le innsang ciar ihsin khal seh, nan rak cuan cio ding ti khal hi a zum ih, ka phur zet keimah khal siseh, biakinn khat ṭhep ih kan khawm lai tla kha ngai a um zet ih, kan boruak ṭhat lo ruangah hin khawm thei loin kum 2 zikte lai kan hmang thlang ih, sihmansehla tuni ah internet san kan si vekin, internet san ah hin hiti vekin kan khawm thei thotho hi Pathian remruat thotho a si ti khal kha a hleice in ka ron sim bet duh ih, cu lawng hman si lo. Hi kan thusimmi pawl khal siseh, hmun ih tinkim ihsin ngai a rak theih ih, tuni ah thazaang thar kan lak sal cio ding ih, MCCA ih kan topic, kan thulu simi Khrih ah pumkhat sinak timi, Khrih ah pumkhat kan si timi kan Baibal kan ṭhum awknak kha ka ron siar ding. John a tumpi 17, a fate 21nak ah, John a tumpi 17, a fate 21nak. An zate in pakhat an si theinak dingah thla ka cam. Ka Pa, nangmah cu ka sungah na um ih, kei khal na sungih ka um vekin annih khal kan sungah um ve hram hai seh. Nangmah in i thlah hi leilung in an zum theinak dingah annih cu pakhat ah cang hram hai seh. Kan Baibal Cathiang siarmi kan zate hrangah Pathian thar thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta pei. A nung kan Pathian Bawipa, na duhdawtnak, na zaangfahnak, na lamhruainak in February zarh netabik in thlengter leh sal lawng hman si lo, minung lam ih Bawipa kan tawlrelmi MCCA Pulpit Exchange caan hmang thei dingin a takin Bawipa nangmah in in thlenpi ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat. Tuni Bawipa hi Malaysia um kawhhran tinkim ah Pulpit Exchange caan hmang kan si. Kan thulu Bawipa Khrih ah pumkhat kan si timi thulu thawn pehpar aw in kei na salpa in khal seh, hinah Bawipa ka ron phuang suak ding a si. Thlarau Thianghlim nangmah sawn in in umpi in kan hmurka kan phuan dingmi, kan timlammi khal seh Bawipa in thluasuah in a tak ih kan nunnak ah a hmang suaktu le a thluntu le kan hlawknak a si theinak dingah Thlarau Thianghlim nangmah sawn hna run ṭuan hram. Kan tikcu caan kan sermon dingmi ziangzongza na kut sungah kan lo hlan. Rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam, a nung kan biak kan Pathian. Amen. Khrih ah pumkhat kan si, mitu Baibal kan siar zomi kan zoh asile, Jesuh Khrih in Pa hnenih thla a camnak, pumkhat kan si theinak dingah Pa le Fa hi pumkhat an si zo ih, kanmah vek ih pumkhat an si theinak dingah zumtu leilung tlun ih mi hmuahhmuah ih Khrih ah pumkhat kan si theinak dingah tiin Jesuh Khrih in thla a camnak a si ih, hi a thlacamnak hi kan zoh tikah hin thinlung takte in Bawi Jesuh Khrih in mipi hrangah thla a cam, leilung mi pawl hrangah zumtu an si theinak dingah, an zum theinak dingah tiin thla a rak cam nasa tuk zomi a si. Curuangah tuni ah hi thla a camnak hi Khrih thinglamtah par ih a thihnak ruangah hin, kan hrang ih a thihnak ruangah Jerusalem temple puanzar a thlek hnuah hin Khrih ah pumkhat kan sinak thleidan awknak um nawn lo timi Galati bung 3 cang 28 sungah, Judah mi le Gentile mi tla thleidannak a um nawn lo, sal le miluat karlak ah siseh, nunau le mipa karlak khalah siseh, thleidannak a um nawn lo. Nan zate in Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak ah pakhat nan si a ti. Paul in khal seh khami kha a rak ngan sal ih Khrih ah pumkhat kan sinak dingah hin Jesuh Khrih in hin thla a rak cammi cuih a thlacamnak cu amai nunnak ih a tuarnak a ṭheh ṭheh hnuah hin leilung tlunah zalennak timi hi a rak fehpi suak ih a rak famkimter, amai nunnak peknak in hi a rak famkimter a si ti hi kan hmuhmi a si ih, curuangah tuni a zumtu kan zaten tuni kan ruatkhawm sal dingmi hi Jesuh Khrih ih Khrih ah pumkhat kan sinak hi, kan sinak pawl hi timi Paul ih a nganmi Efesa bung 4 cang 1 ihsin cang 16 sung ta kha tuni ah kan hlawmkhawm ding ih, Paul in khal siseh, pumkhat sinak timi rori kha Efesa ah khan a run ngan sal ih, cuih pumkhat kan sinak ah hin ziangmi pawl si a thupi ti kha thu pali in kan ruatkhawm ding ih, tuni ah pumkhat kan si, Khrih ah pumkhat kan si kan ti rero nain, vei tampi Khrih ah pumkhat kan si thei lonak, kan pawlkom awk thei lonak, zumtu kan pawlkom awk thei lonak, hmunkhat ah Pathian kan thangṭhat tlang thei lonak timi pawl hi tampi a um. Doctrine bang awk lonak maw, cusilole kawhhran bang awk lo ruangah maw, a phunphun in hin Khrih ah pumkhat kan sinak hi langter loin, lang thei loin a khup phen ṭheh ih, cuih Jesuh Khrih thlacamnak pumkhat kan sinak dingah thla a rak cam reromi a rak khup phentu kha seh tampi a um. Curuangah Khrih ah pumkhat kan sinak pawl hi tuni ah a thar in kan langter sal duhmi cu Efesa sung ta kha kan rak zoh ding ih, a pakhatnak ah remnak, remnak a ṭul ih, Khrih ah pumkhat kan sinak dingah cun a pakhatnak ah remnak a ṭul ih, Efesa bung 4 cang 3 kan siar asile, Thlarau ih a lo pekmi pumkhat sinak kha ṭunghmun dingah hmunkhat ih a lo ṭemkhawmtu ih remnak in hmunter uh, a ti. Tuni ah remnak timi hi a thupi zet. Leilungpi khal in siseh, remnak timi hi a thupi nasa. Tuni ah kan hmuh rero vekin leilungpi ah remnak timi a um nawn lo ih, innhnen le innhnen a simi tu ah hin Russia le Ukraine khal seh, remnak a um lo ruangah nasa takin an do awk rero ih, kan Kawlram ah khal seh, kanmah rori, kanmah unau sungkhat pawl khal seh an tuar rero. Remnak timi a um thei nawn lo. Kawhhran sung tiangah khal seh a si theu, a si thlang. Biaknak lamah khal siseh, remnak timi hi a har zet thlang. Mitu senior pastor in a sim vekin Malaysia kawhhran paruk kan um ih, fellowship paruk. Tuni tiang kan kekar ka zoh tikah a nuam zet ka ti ih, hlanlai ah a liamcia zomi ah keimah theih ban tawk 2009 ah hinah ka rak thleng ih, 2012 in pastor ka rak ṭuan ih, kawhhran sung hnaṭuan a har dan ih rem awk lonak khi a mak si. Kawhhran sung piahtana tam dan hi a mak lawlaw si. Experience keimah kum 10, tu ka pastor ka ṭuannak hi kum 10 lawng a si lai. Cuih kum 10 sungah hruaitu le hruaitu karlak ah, member karlak ah, hruaitu le saya, member le saya karlak ah rem awk lonak hi Pathian thunak in a leng tam sawn. A har tuk Pathian hnaṭuannak ah hin. Ziang ruangah? Pathian ih pumkhat kan sinak hi kan thei fiang lo ih, kanmah ih duh duh in khan Pathian kan biak duh ruangah hi rem a theih nawn lo. Kan rem awk thei nawn lo. Paul in cun ziang a ti? Taksa ruangpum, taksa ruangpum ih taksa ṭhen pawl kan si a ti maw? Cuih taksa ṭhen pawl kan si zia hi zumtu kan zate in taksa ruangpum sung ih taksa ṭhen tete kan si ih kan hnaṭuan ciar cu a bang lo nain ruangpum ih a ṭonṭaih bik Korin kuatkhat a tumpi 12 a fate 22 ah ziangtin kan hmu thei ti le, kan taksa ruangpum ih a ṭawnṭai bik hman um loin kan cang thei lo a ti kha. Kan taksa ṭhen, taksa ruangpum ih ṭhen ṭhek pawl kan si ih, cuih a ṭawnṭai bik hman hi kan taksa ah um lo ih a cang thei lomi a si. Curuangah fellowship ah siseh, kawhhran ah khal siseh, a ṭawnṭai bik kan ti hman kha Pathian mi cu a um loin a cang thei lomi thotho a rak si. Cuih pumkhat kan si awknak hi a thupi tuk ih, Pumkhat kan si awknak ah cun a ṭawnṭai mi te khal kha tan men a theih lo ih, um duh hlah seh ti kha a theih cuang lo ih, pumkhat kan sinak ah cun kan pehzom awk ṭheh ih, cuih kan pehzom awk ṭhehnak ruangah hin kan ruang pumpi a cangvaimi sawn a rak si. Korin kuat khat tumpi 12:23 sungah a pen kan siar asile, a thupi lem lo kan timi taksa ṭhen kha ralring deuh in kan tuamhlawm ih kan ruangpi parih a mawi lem lomi taksa ṭhen kha ṭha deuh in kan tuam thei, kan thuam thei a si, a ti. Kan ruangpi ah a ṭulsam lem lomi kan timi, a poi lem lo kan timi, kan taksa ruangpi ah a ṭhahnem lem lo kan timi kha ṭha deuh ih kan tuamhlawm ding sawn kha a rak si nain, tuni ah fellowship sungah a derdai deuhmi, thlarau lam ih a derdai deuh ding maw, cu si lo le taksa lam ih a derdai deuhmi maw, cu lo le a ril a ba a sawn reromi pawl maw, zumtu in cun kan sawmdawl awk nasat a ṭul sawnmi kha a rak si nain, vei tampi kan thlahthlam awk ih, pumkhat kan sinak ah khan kan thlahthlam awk ṭheh tikah hin a santlai lo ti kan thlahthlam awk caan tla tampi a um ṭheu. Tuni ah kan taksa ruangpi, kan taksa ruangpi a mawi lem lomi taksa ṭhen kha ṭha deuh in kan tuamhlawm a ṭul a si, a ti. Zo cio khal kan si ṭheh ko. Kan taksa parih a mawi lem lomi, tahṭhimnak ah kan tin mawi lo hmansehla, kan tin mawi lonak kha a lang lonak dingah tin sensi phunphun kan nih ve cu maw? Khatin kan tuamhlawm, kan hmai sinpi deuh lo le sinpi deuhnak dingah mi kat man khungkhung tla lei a ṭul cu maw? Sam sinpi lo khal le sam kha siseh, a ṭhatmi zohnak dingah khami kan rem awk rero. Kawl ṭong kan si ti le cu kan ruangpum kan cei awk rero hi kanmah ih hrangah vek a bang nain a zohtu pawl ih sinpinak dingah kan ceimi sawn a rak si. Kan par rero kan timi hi nangmah le nangmah mawi dingah na par sawn kha a si lo ih, mi mitrem, mi an lo hmuh tikah a va mawi ve, a pian a va mawi ve, a par dan cu a va mawi ve ti ih mi ih mithmuh remnak ding sawn ah kan rak par reromi sawn kha rak si, kan rak thuam awk reromi sawn kha rak si. Curuangah cuvek thotho in tuni ah a hleice in remnak hi kan ruang pumpi ah hin rem awknak a um lo a si ahcun kan taksa punghman tein a cangvai thei lo ding. Curuangah fellowship tinkim, fellowship paruk kan um. Hi fellowship tinkim sungah member tam zet kan um. Kan Laimi zate in 3000 leng kan um ding. Kan Falam mi maw? Cumi si rem tein Pathian hna kan ṭuan rero a si le, tu MCC ihsin lam in hruai rero mi hi hrekkhat in cun kawhhran sungah kan feh dan duh lo na ziang e, ziang e ti rak complain tu maw, sual hawl rero tu maw tla kan rak um men ding. Cu hnakin Pathian hna ṭuannak ah lungawi tein a hrawng sawng kan va si lo hmanah lungawi tein mi dungthlun ngerhngotu kha mi thluasuak an si so ko. Mah le ṭuan thei ngai lo mi rak complain rero hi mah le mah mai sinak soisel awk rero thawn a bang rep. Kan mai mawi lonak, kan mai ṭawnṭainak kha rak soisel awk rero thawn kan bang rep Pathian hna kan ṭuannak dingah. Khrih ruangpum kan ṭhangsoter lo ih Khrih ruangpum kan ṭumsukter sawn a si. Curuangah a pakhatnak ah remnak timi hi kanmah le pumpak cio ah, kan fellowship cio ah remnak timi a um ding hi a thupi nasa. Efesa bung 2 cang 14 sungah cun, cang 14 sungah Khrih amah cu kan remnak a si a ti kha. Khrih amah rori kha kan remnak, Khrih, Bawi Jesuh Khrih kan zum ih Khristian kan si ahcun, Khrih dungthluntu kan si ahcun, Khrih cu kan remnak a si tiin midang kan rem thei hrih lo sile, kanmah le kanmah kan check awk ding hi a thupi nasa a si ti a pakhatnak ah ka sim duh. A pahnihnak ah kan zoh bet ding ih Khrih pum a ṭhansoternak dingah laksawng in pek. Tuni ah laksawng ṭha ṭha, fellowship tinkim ah laksawng ṭha ṭha. Zumtu pakhat ciar ah hin laksawng a mal bik pakhat pahnih kan co ciar. Cuih laksawng kan comi hi Khrih ih pum a ṭhansonak dingah sawn a si. Efesa tumpi 4 a fate 11 ihsin 12 kan siar asile, minung hnenih laksawng a petu khal cu amah a si. A laksawng pekmi cu tirhthlah, profet, Thuthangṭha phuangtu, pastor, zirhtu an si. Hi bangtuk in laksawng a pek cu Pathian minung pawl in Khristian hna an ṭuan thei ih Khrih pum an ṭhansoternak dingah a si, a ti kha. Cuih laksawng in pekmi pawl hi Khrih hna kan ṭuan theinak dingah le Khrih pum an ṭhansoternak dingah a si, a ti kha. Laksawng in pekmi tete pawl tuniah kutthiam khal siseh tampi kan nei. Fellowship ciar ah kan nei ṭheh. Aw ṭha ṭha hlasak thei khal seh tampi kan nei. A phunphun in hnaṭuan theitu tampi kan um. Cumi Pathian ih pekmi laksawng hi ziang a si, ziang hrangah a si ti kan theihthiam lo a si le a poimawh zet ding. Laksawng a phunphun in pek. Cuih laksawng a phunphun in pekmi hi Khrih amah kan riannak dingah le Khrih pum kan ṭhansoternak dingah kan hman ding hi a thupi nasa. Pumkhat kan sinak ah, pumkhat kan sinak ah talent phunphun, thlarau laksawng khal seh a phunphun in pek. Pathian laksawng in pekmi kan hman fuh lo a si le kanmah le kanmah ziangtik hmanah kan nun a nuam thei lo ding. Thuthangṭha phuang thiam zet na si ko nain Pathian in lo hmang duh zet na hmang duh lo a si le Pathian in na mei in lo ṭhawnsak mai ding. Khrih laksawng a lo pekmi, talent a lo pekmi, thluasuah a lo pekmi, laksawng a lo pekmi na hmang duh le Pathian sunlawinak ah le Pathian thangṭhatnak ah le Pathian ruang pumpi ṭhansonak ah na hman duh lo a si le midang hnenah na mei in lo ṭhawnsak cingcing ding. Curuangah kan ralring ṭul nasa. Pathian laksawng in pekmi hi a lak a si lo. Hinah kan hmuh vekin hruaitu, zirhtu, a zaten hruaitu kan si ṭheh lo. Dungthluntu khal kan um ṭul, hruaitu khal kan um a ṭul, zirhtu khal kan um a ṭul, a ngaitu khal kan um a ṭul. Cuih ruang pum ih a famkim theinak dingah hin a phunphun in kanmah le si tawk ciar in Pathian in hin laksawng in pek ṭheh a si. Cuih laksawng in pekmi kha man nei zet le diriam zet in kan hman ding hi a thupi nasa. Leilung tlun caan kan hman sung hi a tawi tuk. Kan dungkum 2021 sung ih COVID ruang ih thi kha 5.5 million ti a si. Cumi lak sungah nang le kei hitin kan rak dam ih Pathian kan thangṭhat duh hrih lo a si ahcun, cuih lak sungah 5.5 million thimi lak sung ih kan tel ve lo hi Pathian na hrangah tumtahnak a nei si. Hallelujah. Kan nunnak kan check sal ding hi a thupi nasa. Aw, Pathian in kan nunnak i zuah hrih hi ziang ruangah si pei ti hi tuniah kan ruat ding hi a thupi nasa. Pathian thangṭhat sunlawinak ah kan hmang pei uh. Kan lei tisa duhnak ah kan hmang sual pang a si le kanmah ih taksa rori in khal kan tuar ding ih, cu lawng hmanseh Pathian thuṭhennak khal seh kan tuar lai ding ih, cuih thuṭhennak cu kumkhua hell khal a si bet lai ding ih, tuniah Pathian in damnak cahnak in pek lai sungte ah hin Pathian sunlawinak ah kan taksa ruangpi rori hi laksawng a lo pekmi hi man nei zet le diriam zet in kan hmang pei uh ti hi tuniah a hleice in ka forh duh nasa. Pathian damnak in pek, tulai natnak boruak tu kan Malaysia tla hi 30,000 leng COVID new case a rak um rero lai ah Pathian kan thangṭhat thei hrih hi Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding uh. Dam lo tam zet an um lai ah tuniah Pathian ziang siar lo ih kan um hrih lai a si le kan leilungpi kan boruak hi kan phone sung rori ah hmuh rero a theih lai fangah Pathian ziang siar lo ih kan um hrih ahcun kanmah le Pathian thuṭhennak kha kan tong ngam a ṭul kha si mai. Tuniah Thuthangṭha online ah sermon mi phunphun ngai ding a um. Cumi pawl hman kan nun in thleng hrih lo ih kan nun hlun kel thotho kan nun ih Pathian laksawng pekmi kha ziang kha siar lo ih kan duh tawk in kanmah thuthu kan um hrih ahcun ni netabik kan thleng taktak thlang, kan san hi san sia a si taktak thlang ti hi tuniah a thar in kan theih sal pei uh. Curuangah hi a lak ih um men ding kan si nawn lo. Zumtu pawl in khal siseh, thla napi in kan cam sinsin ih Pathian Thuthangṭha khal seh kan sim sinsin bet, tuhlan hnak ih taimak suah sinsin ih Bawi Jesuh Khrih a rat salnak a nai tuk thlang ruangah Taimak sinsin ih hna kan ṭuan a ṭul. Curuangah tuni ah daithlang ih um men ding hi kan si nawn lo nasa, kan boruak kan zoh asile, kan kiang kan kap ah kan suahsemnak, kan Kawlram ah siseh, ral ihsin thi rero, inn le lo hman nei lo, inn le lo an ursak ṭheh, khuinak ka it ding, khuinak ka riak ding ti thei lo tampi a um lai ah, nang hinah ah hin Malaysia na um ih duhtawk in nuam cen in na um rero lai hrih asile, Khrih ah pumkhat sinak kha ziang siar lotu ah na si ding a si. Khrih ah pumkhat a simi kan unau pawl hrangah kha siseh, napin thla kan camsak kan ti thei, sum le pai in kan bawm thei lo hmanah napin thlacamnak thawn hi kan bawm ding hi a thupi nasa. Curuangah talent a lo pekmi, na talent Pathian ih a lo pekmi, na laksawng, tuni ah a phum mentu le ziang siar lo umtu na si pang ding hi kan ralring pei uh, kan si pang ding hi kan ralring pei uh. Khrih ih ruangpum kan ṭhansoternak dingah cun kan laksawng kan ngahmi kha man nei zet ih a hmangtu kan si ding hi a thupi nasa ti a pahnihnak ah ka sim duh. A pathumnak ah Khrih sungah a phunkim ih ṭhang ding kan si a ti. A fate 4:15nak kan siar a si. Duhdawtnak thinlung kengin thudik kan sim kan rel sawn pei ih kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in ṭhang ding kan si a ti. Kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in thinlung, taksa, thlarau ih ṭhanglian vivo ding kan si. Fellowship ṭhanglian vivo ding, member a ṭhanglian vivo vekin kan lu a simi Khrih khal seh a ṭhanglian vivo ding. Tuni ah fellowship sungih kan ṭhanso biknak cu thlarau hlo pakhat hnu pakhat kaih vivo le zum lotu zumtu ih canter vivo kha Khrih ruangpum a simi kawhhran a ṭhangso vekin Khrih kan lu a simi Khrih ah han a ṭhangso vivo mi kawhhran kan si ti hi tuni ah a hleice in ka sim duh nasa. Kan ṭhansonak, kan ṭhanso theinak dingah kan nunnak taktak ih Pathian rian kan ṭuan. Kan ṭhansonak hi mi in hmuh theinak dingah Pathian hna kan ṭuan cionak ah zo vekte khal in siseh, Pathian hna kan ṭuan thei cio. Member sungah khal siseh, tampi in peknak in khal seh, Pathian hna kan ṭuan thei cio. Tuah missionary e kan ti rero ih peknak in khal seh, Pathian hna kan ṭuan thei cio. Cuih kan ṭhansonak cu ziang si? Fellowship sungah kan ṭhangso maw, ṭhangso lo ti kei ka ta awknak, kan fellowship ka ta awknak cu kan ṭhenhra ṭhenkhat si. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pek kim asile, aw, zumtu pawl Thlarau Thianghlim an thinlung sungah hna a ṭuan ih pek duhnak thinlung an nei hi kan ṭhangsonak pakhat a si ti ka hmuhmi a si. Sarekio thusimmi ah khan, innsungsang a siatsuahtertu thil pali timi a rak sermon mi ah khan ka ngai ih, ṭhenhra ṭhenkhat pe duh lo innsang hi tlaksiatnak hrampi pakhat a si a ti. A pakhatnak ah nupa neih awk ih kutsih lem lo ih mah thuthu in innsang din pawl khi tlaksiatnak pakhat a hrampi si a ti. A pahnihnak ah nupa thianghlim lo, zuk le hmawm khal tham, zu le zuri sabah in nupa khal duhtawk in um men, Pathian ṭihzah lo ih um rero pawl khi innsungsang ah khal seh tlaksiatnak tumpi pahnihnak a si a ti. A pathumnak ah Khristian si ṭhenhra ṭhenkhat pe duh lo kha innsungsang tlaksiatnak hrampi a si a ti. A palinak ah biakinn ih khawm paih lo, Khristian si tho ih khawm paih lo Khristian kha tlaksiatnak, innsang tlaksiatnak hrampi a si a ti. Ka lungkim zet. Cumi lak sungah zumtu kan ti thei sunte hi Malaysia ram ah kan ti thei sunte Pathian in damnak cahnak in pek ih thluasuah kan dong ih cumi lak sung ihsin ṭhenhra ṭhenkhat pe duh lo, pek siang lo tampi kan um zumtu lakah. Zumtu lawng hman si lo, member men sung lawng si lo, hruaitu lakah khal seh hmuh ding tampi a um. Curuangah tuni ah ka sim duhmi cu ziang si? Kan Khristian sinak, kan innsungsang, kan bulpak kan sinak dingah kan fale tian in khal seh hi ṭhenhra ṭhenkhat pek ding hi a thupi zet in kan zirh awk ding hi a thupi nasa. Ziang ruangah? Pathian in a Fapa neihsun hman in pek siang ih kannih in a thluasuah sung ihsin himi te siseh ti hi kan pek siang lo hi zumtu kan ṭumsuknak a si. Kan innsungsang in ṭumsuktertu a si. Kan bulpak, kan zumnak in ṭumsuktertu lawng hman si lo. Fellowship khal seh ṭumsuknak ah Khrih a simi, kan lu a simi Khrih ruangpum kan ṭhansoter lo ih ṭumsuknak ah in hmuhtertu a si. Biakinn thleng paih lo. Zarhpi ni khal duh tawk ih um ih biakinn thleng paih lo. Biakinn thleng thei na rengreng ih biakinn thleng paih lo tam tuk kan um zumtu. Ziang ruangah online YouTube ah sermon ding tampi a um ih zangzelnak ah a rak thleng ih biakinn kan thlen khal sile Bible ken hnakin phone ken kan paih ih Bible kan keng, Bible kan keng nawn lo, hlabu khal kan keng nawn lo, pulpit ihsin hinah projector in kap ih kan daithlang sinsin, kan daithlang sinsin. Tuni ah kan biakinn ah Bible keng tho si, phone keng tho si, hmuh ding a har zet. Bible kan keng, Bible kan siar tlang pei uh, Bible keng paziat nan um ti sehla. Fellowship pakhat ah caan neitu siar lo bakin hi Bible keng hi kan mal tuk thlang. Curuangah kan ṭumsuk. Internet san a sang vivo nain Pathian kan biaknak ah thinlung takin kan biaknak hi a ṭumsuk vivo. Tuni ah kan sem awk sal a ṭul, ka daithlang pang maw ti hi kanmah le kanmah kan check awk a ṭul. Tuni ah innsungsang ah internet san ti phone pakhat ciar kan nei. Phone pakhat ciar kan nei, innsungsang thlacam khawm le hlasak tlang ti khal kha a mal vivo, a mal vivo thlang. Mah le phone ciar ihkhun ciar ah mah le duhmi ciar kan zoh. Biak awk khal a um nawn lo, innsungsang ah biak awk le pawlkom awknak ti khal a hlo vivo, a hlo vivo sinsin lai ding. Tuni ah kan ralring a ṭul, curuangah hin kan zumnak in tlaksak, in tlak niamter sak vivo tu hi kan theihthiam ding hi a thupi nasa. Khrih kan lu a simi Khrih kan ṭumsukter maw, kan ṭhangsoter ti hi kanmah le innsang ciar ah kan bulpak nun ah hin napin thar kan thawh sal a ṭul a si. Kan khawm lo hi tu March thla in cun kum 2 a kim thlang ding ih, cumi sungah biakinn ngaina ri lo tla mi tampi kan um. Khawm lo hi a rak nuam men ti pawl. Aw, tampi kan um sawn cu. Thlarau in biakinn ngaina khal, biakinn ngaina duah lo ti khal um lo, ai ka khawm lai vangah um ve. Khawm lai tla, khawm lo tla hi rak nuam men si maw ti rak titu tampi um, ka hna in ka theimi tampi um. Khawm lo hi rak zok sak a um te. Ziang ruangah kan thlarau in Pathian a ngai lo cu te. Kan thlarau in Pathian a ngai lo. Korah le a fale pawl in cun biakinn ziangtluk tian si an ngaina, pe lengleng a thur pawl bu an sak ih biakinn sung ih a thlahniam ih an um hman kha an thik a si. Ziangtlukin sal an tannak ah Jerusalem temple ziangtlukin an ngaina. Biakinn ih vate busak pawl tian hman an thik thei a si. Tuni ah na thlarau in Pathian biakinn na ngaina hrih lo asile, nangmah le nangmah check awk ko. Khrih ih thlarau tasik khennak na nei zo maw, na nei hrih lo ti kha nangmah tein check awk awla, Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak in ka nung maw nung lo ti khal kha nangmah tein na thei fiang awk ding a si. Ziang ruangah? Khrih ih thlarau ih a lo hruai a si ahcun, amah thangṭhat sunloihnak ah hin amah in focus a lo pek ring ding a si. Khrih thlarau a neitu, Khrih Thlarau Thianghlim tasik kenmi a neitu nunnak ahcun thil ṭha lo kan tuah hmanah hinah sung ihsin dohtu kan nei ringring kha. Dohtu ziang thawn a bang tile, but sungah lungto fate a um ih, cuih lungto fate in zohman ih in hmu lo hmansehla, a pal ngahtu kanmah in cun ka but sungah lungto a um ti hi kanmah tein kan thei awk ih kan nuam lo zet. Cumi kan phorh suak ta lo a si ahcun kan hahdam thei lo vekin, tuni ah Khrih sungah ṭha tein na um lo ih mi in zohman in hmu lo pam ti thil duhduh na tuah asile, Thlarau Thianghlim in na sungah a lo doh ringring ding ih, cuih a lo dohmi in hin lungawinak taktak ah a lo thlen thei lo in Khrih sungah kan luh hnawh sal a ṭul a si. Tuni ah hin a hleice in kan check awk sal pei uh, kan sem awk sal pei uh, kanmah le kanmah Pathian thu sungah napin ṭan kan lak sal ding, kan lu a simi Khrih kan ṭhansoternak dingah hin a thupi zetmi a si ti hi tuni ah a hleice in a pathumnak ah ka sim duh. A palinak le netabiknak ah ziangzongza duhdawtnak in a ṭhangso dingmi a si. Duhdawtnak in a ṭhangso dingmi. 16nak kan siar a si le, amah Khrih ih uknak hnuai ah taksa ruangpar ih ṭhen dangdang pawl cu rem tein an pehkhawm awk ṭheh. Hlikhlok ruh cang pawl in taksa ruangpi cu hmunkhat ah an kaikhawm aw ṭheh. Curuangah taksa ruangpar ih ṭhen dangdang cu anmah ih hnaṭuan ding ciar an ṭuan tikah taksa ruangpi cu a zate in duhdawtnak in a ṭhangso a si, a ti. Hallelujah. Kan ṭhansonak hi duhdawtnak thawn kan taksa ruangpi hi pakhat le pakhat hlikhlok le ruh pawl kha seh an peh awk ṭheh ih, cuih an peh awk ciarnak un ah hin taksa ruangpi cu a zate in duhdawtnak in a ṭhangso a si, a ti. Tuni ah duhdawtnak hi kan ṭul bikmi a si. Pakhat le pakhat duhdawt awknak, fellowship, pakhat le pakhat duhdawt awknak, member sungah pakhat le pakhat duhdawt awknak, hruaitu lakah kha seh pakhat le pakhat duhdawt awknak. Tuni ah fellowship paruk kan um ih saya paziat lai si maw kan um? A nuam zet. Meeting ah kha siseh, hitin lungrual tein hna kan ṭuan thei le, hiti vekin pulpit exchange ih hitin thu pakhat le pakhat kan sim ih kan tlawng awk thei hi duhdawtnak ruangah a si. Hallelujah. Cuih duhdawtnak um lo sehla kan hnaṭuanmi a baibah ṭheh ding. Pakhat le pakhat zawnruah awknak um ruangah a kawhhran a tum le a fate ti um loin pakhat le pakhat Khrih ruangpum ah ṭhenṭhek, Khrih ruangpum ah taksa ṭhen kan simi kha kan fun khawm awk ṭheh tikah hin association timi sungah hmunkhat ah hna kan ṭuan tlang ṭheh ih, cuih hna kan ṭuan tlang theinak dingah cun Khrih duhdawtnak ruangah a si. Cuvek thotho in kan zatein, zumtu kan zatein taksa ruangpum cu duhdawtnak in kan ṭhansoter vekin kanmah Khristian a simi kan zate kha seh, Khrih ah ṭhangso vivo ih duhdawtnak thawn ṭhangso vivo ding hi kan si. Kan nungkum lamah in tansan zotu Daniel Mailianzul in US ih thu a simmi ah khan ka duh zetmi pakhat, mai kawhhran duhdawt timi hi midang kawhhran va hua kha si cuang lo a ti. Kan hmuanthlangpa ka duhdawt timi hmuanthlakpa va huat, hmuansakpa va huat ding kha a si cuang lo a ti. Kan saya le pawl kan duhdawt timi midang saya huat ding kha a si cuang lo a ti. Mai fellowship duhdawt ti kan fellowship lo midang fellowship va huat ciamco kha a si cuang lo. Kan duhdawtnak timi cu Khrih sungah kan duhdawt dingmi si. Duhdawtnak hrampi a simi Khrih amah sungah hin amah in in duhdawt hmasa ruangah kannih kha siseh, pakhat le pakhat kan duhdawt ding hi a thupi nasa. Kawlram lamah khal siseh, tampi kawhhran bangrep lo unau suakkhat rawl ei hman ko awk lo tampi an um. Kan kawhhran bangrep lo ruangah. Kawhhran bangrep lo men ruangah mopuai caan ah khal mah unau suahpi rori hman sawm paih lo ih, mai kawhhran hmuahhmuah cu sawm ṭheh, mah suahpi hman sawm paih lo tampi an um. Khami kha duhdawtnak a si lo. Khami kawhhran sungih hram a bunmi duhdawtnak a si lo. Bawi Jesuh Khrih in ziang a ti? Nangmah le nangmah na duhdawt vekin na veng hnen na duhdawt pei a ti. Cuih duhdawtnak si kan ṭul bikmi. Tuni ah kanmah le kanmah kan duhdawt vekin kan kiang kan kap, kan veng le hnen kan duhdawt thei maw? Tuni ah kan kiang kan kap kan duhdawt thei hrih lo a si ahcun nakpi in kan ruah a ṭul. A hleice in kan nunnak in tlentu Khrih sungah kan zatein kan ṭhanso theinak dingah cun Khristian ka si a titu hmuahhmuah in cun duhdawtnak thawn ziangvek fellowship kan um khalah, ziangvek kawhhran kan um khalah, ziangvek hmun ih kan va um khalah duhdawtnak timi hram na bun a si le, Korin kuatkhat tumpi 13, a fate 13nak ah a hmun ringmi thil pathum sungah ziang a si? Duhdawtnak a tum bik a si. Cuih duhdawtnak thawn ke kan kartlang a si le, hi Malaysia i ummi MCC khal seh, a cak vivo ding i a cak zawngzawng in mipi khal seh, tampi kan ṭhangso ding i mi tampi kan bawm thei sinsin ding i, cu lawng hman si loin Pathian hna khal seh, hi nakin tam sinsin in hna kan ṭuan thei sin vivo ding i, Khrih a simi, kan lu a simi Khrih kan ṭhangsoter ding i, Bawi Jesuh Khrih a lung a awi ding, kawhhran a ṭhangso ding. Curuangah nang le kei tu ni ah Khrih ah pumkhat kan sinak hi a takin kan nunnak ah kan langter ding hi a thupi nasa. A pakhatnak ah ziang si, remnak a ṭul. A pahnihnak ah laksawng in pekmi pawl hi amah sunlawihnak ah kan hman a ṭul i, a pathumnak ah ziang si, Khrih sungah a phunphun in kan ṭhanso i, cuih kan ṭhansonak cu duhdawtnak thawn a ṭhangsotu kan si le Khrih ah pumkhat kan sinak hi a takin kan langter ding a si ti hi tuni ah ka forh awk thei sun sisehla, kan thu kan zate par hrangah Pathian ih a thar thluasuahnak in peksak hram seh. Tampi ka lungawi.